An dëser Kris hunn et d'Geschäftsleit net einfach. Vill Restaurateure mussen ëm hir Existenz kämpfen. Dëse Weekend ware souguer Restaurateuren an d'Stad demonstréieren. Lo gëtt et zu Esch awer ee Geschäftsmann, deen eng Idee hat fir dëser Kris ze trotzen an och fir aner lokal Geschäftsleit ze ënnerstëtzen. De Saro Pica vum Babor Café erzielt eis seng Idee. Wéi kënne mär zesumme mat anere Geschäftsleit eppes kreéieren, wou mer jiddweree kënnen e bëssen ënnerstëtzen an dem Client, dee prett ass, lokal ze kafen, eppes bidden, wat keen anere bitt? Mir kënnen eng Brunchbox kreéieren. Esou, du sinn ech da e bësse kucke gaangen, wat alles zu engem Brunch gehéiert. Jo, an dunn hunn ech mol e bëssen erausgefiltert, dat mer hei zu Esch awer mat 6, 7 Commerçanten kënnen zesumme schaffe fir eebe esou e Panier ze maachen. Freides moies ass schonn ee vun de Partner mat enger Liwwerung komm. D'Rupis Vino vun Esch huet de Prosecco fir an d'Brunchbox bruet. Mee dat ass just ee vu ville Geschäftsleit, un déi de Saro geduet huet. Et si lokal Betriber, kleng Betriber, Qualitéitsinstanzen. Dat si fir mech déi Leit, wou zu Esch awer wierklech um Top sinn. Dat heescht, ech hunn dann fir alles wat Brout ass an Croissanten hunn ech de Gérard Cayotte geholl. Dat ass fir mech mat deene beschte Bäckeren hei zu Esch. Dann de Patrick Péporté hunn ech geholl, well fir mech ass d'Maison Péporté, dat ass eng Instanz zu Esch. Voilà, schaffe mer och zesummen. Dat sinn och Leit, déi mech ënnerstëtzen. Dono Poskuch, dat ass en, bon, éischtens, do ass säi Kéischarrio, ech mengen, dee muss ech kengem méi beschreiwen, jiddweree kennt dee jo. An ëmmer eng Top-Qualitéit. Dat ass e Geschäftspartner, mat deem ech schonn iwwer 5 Joer schaffen. Zu Esch hu mer jo kee Mëllechbauer, do hunn ech d'Moukerei Thiry, mat deene schaffen ech och elo schonn iwwer 5 Joer zesummen op alles wat Mëllech ass. Fir mech hu si déi beschte Mëllech um Marché an do hunn ech dann och an engems bei hinnen d'Jugurte geholl. An dann alles wat Uebst ass, huele mer dann um Pretmer Haff, voilà, fir ebe saisonal Uebst ze huelen, wat si eis dann ebe proposéieren. D'Resultat ass, dat mär dann zu 7, 8 kleng Geschäftsleit sinn, déi dann esou eng Box proposéieren. An fir d'Leit ass et, mat enger Box ënnerstëtz du direkt 8 kleng Geschäfter. Dat heescht, wann s de wëlls, kanns de elo scho bestelle fir nächste Samschden an nächste Sonnden an da maache ech dat an d'Rei. D'Preparatioune lafen op Héichtouren, mee wéi esou oft wann een eppes Neies probéiert, kann een net bis an de klengsten Detail plangen. Maja, dat ass, ech sinn en Adept vun learning by doing. Voilà, dat heescht elo, ech hu mol Pronostiquë gemeet, ech hu mol geschat, ech brauch zum Beispill fir en Orangejus 3, 4, 5 Orangen, ech weess et net. Dat heescht, elo war ech mol e puer Orangë kafen, elo hunn ech mol ee gemeet, hunn ech gemierkt, dat 3 Orangen net duergi fir en Orangejus ze maachen. Jo, dono hunn ech awer Loscht ze soen, dat ech mech jo fir mech mat deene beschten Handwierker an hirem Beruff entouréiert hunn an do kann ech natierlech ëm Rot froen, wéi geet dat duer, wann ech esou vill Saachen hunn. Zum Beispill hat ech mam Här Cayotte geschwat, ech hunn da gesot, geet dat duer? Du huet hie gemengt, uh, dat gëtt vläicht e bësse knapps mam Brout, komm mir hiewen dann d'Bréidecher, well do ass awer relativ vill Charcuterie an och Kéis, dat geet da vläicht net duer. Dat heescht, dat ass da säin Handwierk. Ech weess jo net, wéi vill Brout d'Leit iessen am Alldag, hie weess et awer. Samsdes moies war schonn eng Ekipp vum Uelchkanal viru 7 Auer beim Cayotte an der Bakstuff. Hei gouf dem Saro säi Brout a seng Mëtsche frësch gebak. De Gérard Cayotte huet net laang missen iwwerleeë fir matzemaachen. Je trouve que c'est une idée géniale et puis le fait de faire participer ses, ses, les collègues commerçants sur Esch, c'est une idée super et ça m'étonne pas de Saro. Hein, sa bonté, son dynamisme, sa, sa jeunesse, c'est vraiment une excellente idée. Vous êtes un secteur qui n'a pas euh, dû fermer maintenant, mais euh, qu'est-ce qui vous a quand même encouragé à participer dans ce projet bah, Nous sommes en période de crise. Donc il faut que tout le monde se relève les, les manches pour euh, essayer d'apporter des solutions, se soutenir les uns les autres. On s'en sortira pas tout seul. Si on s'en sort, c'est tous ensemble. On a la chance d'avoir une clientèle échoise qui est vraiment formidable, qui, a, qui soutient euh, les commerçants. Donc la moindre des choses, c'est à nous de leur apporter quelque chose. Wann s du elo sees, pak mer dat do nach aneschters an. Nee, dat ass perfekt esou. Dat ass perfekt. Vum Cayotte war et net wäit bei de Metzler Péporté. Och hei goufen e puer 100 Tranchen Charcuterie preparéiert fir an d'Brunchbox. Sou, elo gi mer an d'Schatzkammer vun der Postkutsch, den Tresor. Dono an der Postkutsch och fir de Kéis, voilà, dat muss och geschnidde ginn, dat musse flott Stécker ginn, voilà, déi däerfen net ze fréi geschnidde ginn, soss gëtt de Kéis haart. Voilà, en huet mir dann do och e klenge Briefing gemeet, wéi, wat a wourobber ee muss oppassen. Donc le premier fromage c'est lui, connaissez Taleggio oui. au lait de bufflonne, très crémeux, une très bonne qualité de fromage. Ici l'emmental suisse des grottes, c'est pour moi le meilleur emmental qu'on peut trouver sur le marché. Et pour euh, au niveau de la pâte et de l'origine, là c'est du corso vecchio, c'est des fromages de Corse au lait de brebis. Donc on a une fois lait de bufflonne, lait de vache, lait de brebis, mm -hmm. euh, crémeux à l'intérieur et avec pas un goût très très fort. Pour une personne. Oui. Et j'étais content qu'il qu aille euh, dans ce sens-là parce que c'est des, des jeunes entreprises d'Esch qui sont très innovantes et qui connaissent vraiment les, les besoins et qui savent créer des, des produits qui sont très innovants. Ça n'existait pas à Esch et pour nous être associé à, à son image et à l'image de maisons comme Cayotte ou Droupi, c'était vraiment euh, intéressant. La demande de, de Saro était surtout d'avoir des fromages qui sont plus consensuels, qui peuvent plaire à tout le monde et pas forcément et surtout qui, qui sont en phase avec les différentes prestations qui vont qui va servir. C'est-à-dire il y a du sucré, il y a de la charcuterie. Si on va sur des fromages qui sont trop typés et trop forts, ça risque de, de poser un problème. Dunn ass nach op Lampech op de Pretmer Haff gaange wou mär een interessanten Abléck an d'Aarbecht vum Här Hoffmann a senger Equipe kruten. Mär hu bei alle Bedeelegte gesinn, dass vill Wäert op Qualitéit geluet gëtt. Wéi grouss den Interêt op dem Saro säin Opruff iwwer Facebook fir seng Box war, konnt och hien net virausgesinn. Also den éischte Feedback, dat dee war ganz positiv, well ech wollt mech op 50 limitéieren. Bon, dëse Weekend ginn der elo 110 eraus. Do hunn ech dann elo op 110 och limitéiert, well driwwer kann ech net, weder logistesch gesinn nach fir dat Ganzt ze preparéieren. Eng gewësse Qualitéit wëll de Saro dem Client bidden. Och seng Kolleegen aus der Branche kënne just bis op eng limitéiert Quantitéit vu Produite garantéieren, datt alles esou frësch ass, wéi et och soll sinn. Samsdes moies, nodeem dann all d'Brout aus dem Uewe war, de Jus gepresst an d'Tute gepak waren, konnten déi éischt glécklech Clienten hir Brunchbox siche kommen. Jo, ech fannen déi Initiativ ganz gutt, well et geet de Leit momentan am Horesca-Secteur relativ schlecht, well si déi eenzeg sinn, wou net dierfen opmaachen. Ma ech fannen déi Initiativ ganz sympathesch an firwat se geholl hunn, mir haten dat am Tageblatt gelies an do war mer natierlech fir eis kloer, dass mer probéieren déi lokal Commerçanten awer ze ënnerstëtzen, wéi mer dat an der ganzer Pandemiezäit ëmmer gemat hunn, wann ee nëmme konnt. Ech fannen dat ganz flott, well et kënnt een heihinner, et kënnt ee säi Kierfche sichen, et geet een heem an da kann een dat zu zwee doheem genéissen. Et wär natierlech méi flott fir dat vläicht hei kënnen ze maachen, mee dat do ass grad esou flott, fannen ech och, fir doheem ze maachen. Et ënnerstëtzt een jo net nëmmen ee Geschäft an zwee Geschäfter oder dräi Geschäfter. Vun dohier kënne se déi Aktiounen och, wann d'Pandemie eriwwer ass, viruféieren. Natierlech, awer da just, wann et sech fir si lount. Dat ass dann d'Fro, wann elo alles normal leeft, wann ee seng Saachen normal kafe kann, ob et sech fir si lount. Wann et sech fir si lount, géing ech dat natierlech begréissen a géif dat och bestëmmt déi eng oder aner Kéier och benotzen, kloer. Well een och de Moment net kann an d'Restaurant goen oder brunche goen, hu mer dat als super super gutt Idee fonnt an voilà, waren do direkt och begeeschtert. Ech hunn duerch Zoufall ebe gesinn op Facebook, well den Zaro Reklamm gemeet huet a well ech regelméisseg heihinner kommen, hu mer se geholl fir hien am Fong ze ënnerstëtzen, well mer och no der Pandemie, wann erëm alles opgeet, nach gären all Woch heihinner eise Kaffi wëllen drénke kommen. Wann där elo Loscht hutt iech selwer eng Brunchbox beim Zaro ze huelen, da maacht äech bäi, well de Succès schwätzt fir sech.